Дорооболоруҥ, эфиргэ күнтэн күн биэрии үлэтин саҕалыыр студияҕа Татьяна Филиппова. Бу нэдиэлэҕэ өрөспүүбүлүкэҕэ буолбут бэлиэ түгэннэри билиһиннэрэбит. Чаас устата биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Бу нэдиэлэҕэ өрүһүнэн кыһыҥҥы суол сабылынна. Тимир көлөнөн кэлии-барыы бобуулаах, ирдэбили кэһээччилэргэ ыстыраап олохтонор. Мантан ыла ГИМС инспектордара ГИБДД административнай хамыыһыйалар холбоһуктаах рейдалара күүһүрэн биэрэр. Муус суоллара сабыллыбытын кэннэ мууска тахсар булгуччу бобуллар. Саха сирэ халаан уута улахан содуллааҕын өйдүүр-билэр буолан Оренбург уобалаһыгар гуманитарнай көмөнү хомуйаллар. Мин бэйэм эмиэ билэбин хайдах ити ыараханын, дьоннор дьиэтэ-уота суох хаалалларын. Ол иһин балата бу биэбит кыракый көмөбүтүн биһи аҕаллыбыт бүгүн. Быйыл өрөспүүбүлүкэҕэ тыһыынчаттан тахса тиэргэҥҥэ күөх төлөн киириэҕэ. Даачалаах түөлбэлэр эмиэ социальнай гаастааһын тосхолугар хапсыахтара. Бу социальная газификация программата дойду президенэ эппитинэн бу срога суох, бэйэтэ хаһан план туоллар диэри бара турар. Ойуур баһаарыгар сулууспалар төһө бэлэмнээхтэрий? Амма байыастара уоту бохсор үлэҕэ илдьэ сылдьар автономнай дьиэни оҥороллор. Тыаҕа мэнээх техника тиийбэт сирир, онно тиийэн туруоран биһэбит. Онно уолаттар таһынчан үлэлииллэрэ эриин чугас буолар. Үөһээ Дьааҥы улууһа киин сиртэн төһө да тэйиччи сыттар, онно буолбут сылгыһыт күрэҕэр уонтан тахса хамаанда кыттан, күрэх күүрээннээҕэ буолла. Үһүс миэстэҕэ Буран техниканы бу улуус дьаһалтата туттарда. Иккис миэстэҕэ УАЗ фермер массыынаны мэҥэ туттулар уонна бастакы өрөгөйдөөх кыайыыны Амма улууһа. Өрүс уҥуоргу кытылыгар тардыһыы күүһүрдэ. Салгын олбохтоох дьоҕус устар ааллары Өлүөнэ эбэ устун уһаты туора сундулутар мотористар илиилэрин атахтарын манаһыы. Илин эҥэр улуустар олохтоохторо өрүс тоҥ болгуо мууһа көтөҕүллэн халҕаһалыы тоҕо анньыллан хаһан киэҥ эбэйиэнэ ырааһырыар диэн санаалаах сылдьаллар. Кэтээтэххэ өссө да ыраах. Бу нэдиэлэҕэ өрүһүнэн кыһыҥҥы суол сабылынна, тимир көлөнөн кэлии барыы бобуулаах. Онон билигин кыһыҥҥы суолунан өрүс уҥуор кытылыгар массыынанан сүүрдэр олоҕунан оонньообут кэриэтэ буолан эрэр. Эбэ уулунна, мууһа чарааһаан, көҥдөй көмүрүө буолуоҕа. Ити хас да тонна уйуктаах техниканы хайдах уйуоҕай? Ыарахан ыйааһынтан эмискэ хайа ыстаныан сөп. Ону өйдүү-өйдүү сорох дьон массыыналарынан өрүскэ киирэ тураллар. Көлөһө сабыллыар диэри ууну кэстэрэ-кэстэрэ уҥуоргу биэриги былдьаһаллар. Салгыы Арылхан Румянцев материалын болҕойорго ыҥырабыт. Күн уһаан, халлаан сылыйан суолга-иискэ, өрүстэргэ, үрэхтэргэ бадараан уу тахсан эрэр. Маннык түгэҥҥэ биллэн турар муус чарааһыыр, суолга колеялар үөскүүллэр. Ол иһин ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин үлэһиттэрэ кэтии сылдьан сөбүгэр сырыыны тохтотоллор. Уопсай хүрбэ үс муус суолугар айан тохтоото, алта федеральнай суолталаах, үс республиканскай, 14 муниципальнай. Хаалбыт муус суолларыгар муус устар үрбэ бэһис күнүттэн өрүһүнэн сылдьыы тохтуура былааннанар. Мантан ыла ГИМС инспектордара ГИБДД административнай хамыыһыйалар холбоһуктаах рейдалара күүһүрэн биэрэр. Муус суоллара сабыллыбытын кэннэ мууска тахсар булгуччу бобуллар. Суоппардар административнай эппиэтинэскэ тардылыгытын умнуман, суол бэлиэлэрин тутуһун, олоххутун харыстаан. Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар Үөһээ Бүлүүгэ, Ньурбаҕа, Сунтаарга эмиэ бүгүн кэтээн көрүү кэннэ айан сырыытын тохтоттулар. Халлаан халыйбытынан уонна муус структурата уларыйар. Онно мууска уу киирэн хаҕалаабытынан сибээстээн буолуо хабабыт по всем видам транспорта диэбит. Ото холобура бу куорат өттүгэр эһи халабара ханнык туулар оҕотуй? Бу куорат өттүгэр бу Халыма хуолугар Дьокуускай Нижний Бестях переправата эмиэ бүгүн хабыллар уонна Алдан өрүс эмиэ хабыллыаҕа. Аҕыйах хонуктааҥҥа диэри айан суола Хатас Павловскай өттүнэн сырыыта кылгас кэмҥэ тура сылдьыбыта. Күн бүгүн барытын сабаннар, айан сырыы булгуччу тохтоото. Границы Усьянского до поселка Дикси хайыбыт, быланныбыт Хүбэҕэ хабарга, онно Хүбэ бэһис чыһылаҕа Анаабыр улууһугар хабыллыахтаахтар. Онно атын кыһыҥҥы суоллар бүгүҥҥү туругунан барыта сабылыннылар. Өскөтүн суоппар бобуллубут быраабыланы кэһэр түгэнигэр административнай эппиэккэ тардыллан ыстырааптаныаҕа. Онон ГИМС уонна ГИБДД үлэһиттэрэ күн ахсын рейдэ үлэтин саҕалаатылар. Массыынанан мууска таҕыстаххына, көҥүл, көҥүл оһох бириэмэтигэр физическэй дьоннорго үс тыһыынчаттан биэс тыһыынча аалы, дуоһунастаах дьоннорго сүүрбэ тыһыынчаттан биэс тыһыынча аалы, тэрилтэлэр массыыналарыгар биэс тыһыынчаттан биир мөлүйүөҥҥэ ылыстарахтаах. Ити курдук өрүс кыһыҥҥы айанын суола бары хайысханан тохтоото. Онон сотору кэминэн салгын олбохтоох техникалар үлэлии тахсыахтара. Арылхан Румянцев, Владимир Павлов, Дьокуускай, Күнтэн күн. Ньурбаннынан Бүлүү өрүс мууһа ыамыйын иккис декадэтигэр хамсыа диэн сабаҕалыыллар. Муус барыытыгар ньурбалар хайдах бэлэмнээх олороллорун улуустааҕы коллегаларбыт материалларыгар. Билиҥҥи туругунан Ньурба куорат аннынан Бүлүү өрүс мууһун халыҥа 79 сантиметрга тэҥнэһэр. Ол эбэтэр кэнники сылларга олоҕурбут нуорматтан 17 сантиметрынан кыра. Гидрометкиин сулууспа Ньурба куорат аннынан Бүлүү өрүскэ муус устуута быйыл аҕыйах күн эрдэлиэн сөп диэн сабаҕалыыр. Муус хамсааһына ыам ыйын 14 күнүгэр саҕаланыан сөп. Ньурба улууһун өрүстэригэр муус харыытын үөскэтэр кутталлааҕынан икки сир биллэр. Ол курдук Бүлүү өрүскэ сатаарыыта, Марха өрүһүгэр Марха муостата. Халлааммыт эмискэччи сылыйар кэмигэр муус харыытын түгэнэ үрдүөн сөп. Муус харар түбэлтэтигэр икки нэһилиэккэ уу тахсыан сөп, ол курдук Дьаархаҥҥа уонна Быһыттаахха. Улуус, нэһилиэк дьаһалталара сөптөөх дьаһалы үлэ ылынан бэлэмнэнии үлэтин ыыта олоробут. ПВРдары, пункты временного размещения, иһитиннэрии ситимнэрэ бэлэмнэр, ынах сүөһү таһаарар үрдүк сирдэрэ анаммыттара. Хорумньу ааҕар хамыыһыйа бигэргэммитэ уонна да атын үлэлэр бара тураллар. Былырыын Ньурба куорат аннынан Бүлүү өрүскэ муус ыам ыйын 14 күнүгэр хамсаабыта. Быйыл хаар олус элбэх, сөҥүү түһүүтэ нуорматтан 200 бырыһыаны куоһаран турар. Онон уу даҕаны элбэх буолара күүтүллэр. Ньурба куоратыгар хас да сыл ууга барар Речников уулусса дьиэлэрэ буолаллар этэ. Олохтоохтор хаста да муус барар кэмигэр уу таһыма үрдээн дьиэлэриттэн көһөрүллэ сылдьыбыттара. Ол эрэн бу уулусса олохтоохторо бары саҥа дьиэлэргэ көһөн быйыл ууга барар кутталлаах оройуон суох. Ол да буоллар куорат салалтата сааскы халааҥҥа толору бэлэмнэнэн олорор. Харбыт быйыл снегозапаспыт по России республике ылан көрдөххө экстремально критический олоробут. Хаһан элбэх маннык элбэх хаар түспэтааттан 200 бырыһын выше нормы олоробут. Это безопасный паводковый вот дьаһал распоряжение куорат баһылыга таһааран олорор. Режим повышенной готовности. Манна ол таһынан служба эксплуатации городского хозяйства хасы такие хойуккалылар уу ыытааһынан үлэ хамнас буолайдалар. Пункт время размещения манна баһылык дьаһалынан алта ПВР бар, пункт время размещения диэн. Уопсайа 1500 киһи вместимостях. Инне буллана туох баар утуйар туохтар кэннэр барта уже бэлэм олороллор. Быйыл этиллибитин курдук хаар элбэх буолан уу да элбэх буолара сабаҕаланар. Онон муус чарааһыгар уонна уу элбэҕэр сааскы халаан уута этэҥҥэ ааһыан сөп. Ол эрээри барытын бириэмэ көрдөрүө турдаҕа. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха сирэ күнтэн күн, Ньурба. Онтон Өлүөнэ эбэ мууһа хайдах устарын, ханан харыы тахсыан сөбүн исписэлиистэр Арлан 10 диэн аппарат көмөтүнэн кэтиэхтэрэ. Аныгы техника 120 километр радиустаах сири кэрийэ сылдьан устар кыахтаах, иһитиннэриини көрдөрүүнү 500 километртэн тута ыытыан сөп. Сонун тэрил күн-дьыл дьайыытын олус үчүгэйдик тулуйар, 34 градустаах тымныыга да куйааска да үлэлиир кыахтаах. Сиртэн 5 километр үөһэ 10 чаас устата тохтобула суох көтөр. Өссө биир уратыта диэн көһө сылдьан үлэлиир пуун көмөтүнэн тэрили ханна баҕарар туһаныахха сөп. Онтон Россия атын субъектарыгар уу кэлэн наар ол сүпсүлгэнигэр сылдьаллар. Холобур, Оренбург уобалаһыгар 76 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа 15 тыһыынча дьиэ билигин да ууга олорор. 35 эвакуационнай пууҥҥа тыһыынчаттан тахса киһи баар, билигин онно ууну хачайдыыллар, халаан уутун кытта устан кэлбит бөҕү ыраастыыллар. Кыһалҕаҕа түбэспит 30 тыһыынча киһи үбүнэн көмөнү ылбыт. Оттон Курган уобалаһыгар 25 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа 600 дьиэҕэ уонна 2 тыһыынча даачаҕа киһи кыайан киирбэт, элбэх муостаны муустаах уу тоҕо көтөн ааста. Курган уобалаһыгар 14 тыһыынча курдук киһини үрдүк сиргэ көһөрдүлэр. Тюмень уобалаһыгар эмиэ балаһыанньа соччото суох диэн сылыктыыллар. Уу кэллэҕинэ 94 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа ыксаллаах быһыы үөскүөн сөбүн сабаҕалыыллар. Саха сирэ халаан уута улахан содуллааҕын өйдүүр билэр буолан, Оренбург уобалаһыгар федеральнай таһымнаах ыксаллаах быһыы-майгы балаһыанньата биллэриллээтин кытары гуманитарнай көмөнү хомуйан барбыттара. Көмөнү идэлээх үлэһиттэр холбоһуктарын федерациятын дьиэтигэр мунньаллар. Дьокуускай куорат аэропорда муус устар 15 күнэ Оренбург уобалаһыгар анаммыт көмөнү тиэйбит массыынаны Көтөр аалга чугас астаран, үлэһиттэр тимир тиһилигинэн сүүрдэллэр. Иһирдьэ самолетка уһун айан устата ыһыллыбат, үрэллибэт гына дьааһыктары, кууллары сааһылыыллар. Сарсыарда алта чаас сүүрэ даҕас мүнүүтэ буолла. Ууга барбыт Оренбург олохтоохторугар Саха сириттэн бастакы гуманитарнай көмөнү хомуйан бу самолекка тиийэ тураллар. Онон Саха сирэ барыта биир сомоҕо буолан дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһөр. Самолет 375 рейсинэн көтөн күпсүтэн Москваҕа Внуково портка түһэн салгыы тирэх пууннарын нөҥүө Оренбурга тиэрдэллэр. Биһиги гуманитарнай көмөнү тиэйдибит. Алта чаһынан Москваҕа көтөн тиийэр. Таһаҕаспыт, мал-сал, бастакы наадалаах ас-үөл, онтон да атыттар. Ууга барбыт Оренбург уобалаһыгар көмөнү муус устар биэс күнүттэн Дьокуускайга идэлээх холбоһуктар дьиэлэригэр түмэллэр. Отонноотоххо оҥоойук туолар дииллэринии Оренбург олохтоохторугар көмө чаас аайы эбиллэн иһэр. Биир тэрилтэ хомуйбут малын хаалардаҕына, хардары атын дьон көтөҕөн сүгэн киллэрэллэр. Киһи үрүҥ тыынын өллөйдүүр буолан, эмчиттэр ыксаллаах түгэҥҥэ көмө хайдахтаах күндүтүн өйдүүллэр. Сорохтор эбэ халааннаан төһөлөөх ночоокко тэбэрин бэйэлэринэн билэллэр. Мин бэйэм Амматтан төрүттээхпин. Биһиэхэ 16 сыллаах эмиэ маннык улахан уу халаан буолбута. Ол иһин ото биһи эмиэ мин бэйэм эмиэ билэбин хайдах ити ыараханын, дьоннор дьиэтэ-уота суох хаалалларын. Ол иһин балата бу биэбит кыракый көмөбүтүн биһи аҕаллыбыт бүгүн. Анал пууҥҥа дьааһыктаах кууллаах көмөнү биири да бычыгыраппакка бэлиэтииллэр, суруналлар, учуоттууллар. Всему населению Оренбургской области терпение, крепчать. Народ с вами, никогда не оставит в тяжелом, в беде не оставит, поэтому крепитесь. Биһиги өйдүүбүт икки тыһыынча сыллар саҕана манна улахан халаан кэлэн Өлүөнэ эбэбит Ленскэй куораты тимирдибитин. Онно туох баар бары Россия регионнарыттан сүрдээх элбэх көмө кэлэн, ол иһин бу Россия бүтүннүүтэ көмөлөһөн ити быһыыны-майгыны көннөрдөхпүт. Дохсун уу суурайбыт суолун-ииһин, сибээс ситимин, дьиэни-уоту сөргүтэргэ үгүс үп-харчы баранар. Ол иһин кыра да көмө суолталааҕынан анал пуун аана аһаҕас. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ буолан Оренбург дьонун өйүөҕүҥ дэһэллэр. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Дьокуускай. Сотору кэминэн ойуурга баһаар кыраттан да күөдьүйэр күнэ-дьыла үүнүө. Онно регион ситэ бэлэмэ суоҕун ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ ыйбыта. Хаалбыт кэмҥэ итэҕэһи-быһаҕаһы туоратарга диэн бырабыыталыстыба председателин маҥнайгы солбуйааччы Дмитрий Садовников кыттыылаах мунньахха иһитиннэрдилэр. Аны сотору кэминэн Рослесхоз бэрэбиэркэтэ ыытыллыа. Онно ойуур баһаарын утары охсуһар сулууспалар толору бэлэм буолуохтаахтарын бу мунньахха эттилэр. Ити курдук өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн баһаар сезонугар бэлэмнэниини болҕомтоҕо туталлар. Амма улууһугар тэрилтэлэр былааннаах үлэҕэ сыл саҕаланыаҕыттан ылсыбыттара. Тамара Сметанина баһаар утары охсуһар сулууспа үлэһиттэрин кытта көрсөн кэпсэттэ. Амма улууһугар халаантан уонна ойуур баһаардарыттан сэрэтии үлэлэрэ тохсунньу ыйтан саҕаланаллар. Ол курдук ааспыт ыйга олохтоохторго Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын, ыксаллаах быһыы-майгы тэрилтэлэрин, ойуур хаһаайыстыбатын бэрэстэбиитэллэрэ команднай штабной үлэни ыыппыттара. Үөрэх чэрчитинэн ыксаллаах быһыы-майгы хайысхатынан техникалар туруктарын, тустаах сулууспалар бэлэмнэрин көрбүттэрэ, сыаналаабыттара. Маныаха күн бүгүн Якут лесресурс тэрилтэ Амматааҕы салаатыгар быйылгы сезоҥҥа күүстээх бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Быйылгы пожароопасный сезоҥҥа бэлэмнэнэ сылдьабыт полным ходом. Анскин для федеральная проверка Рослесхоз проверката кэлиэхтээх. Онно эмиэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Докуменнарбытын, техникаларбытын бэлэмнии сылдьабыт. Техникаларбыт техосмотр ааһан бүтэн эрэллэр. Докуменнарбытын, медосмотрдарбытын бара аастыбыт. Туох бар наадалаах документациябытын, туохпутун бэлэмнээһиммитин барытын аадьабыт. Онно полный штат набордаатыбыт. Штабпыт сүбэбиэс киһи. Бэлиэтээн эттэххэ, кэнники сылларга тэрилтэ материальнай-техническэй базата биллэ тупсан, саҥа техникаларынан, анал таҥастарынан, сибээс тэриллэринэн хааччыллыы үчүгэй. Дьэ биһиэхэ билигин генератор, мотопомпа наада буолан ылына кэлэ тураллар. Хаҥныгылыы техникалар ветротуф диэннэр кэлэр буоллар. Уонна термощуп диэн баар буолла биһиэхэ бу. Бу буоллаҕынан торфяной баһаар буларгар сиргэ батаран дьаҥҥын батареялаах онно онно көстөн кэлэр тугу температурата тугу таһааран кэлэр бэйэтэ. Онно буоллаҕына биһи бу ствол диэн баар биһиэхэ торфяной. Маны батаранньаммыт холобур бу хайаҕастардаах. Помпаҕын холбоммут манна уутаммыт хиранынан умулларабыт оччоҕунан. Табаһарга үлэлиибит үксүн биһиги. Ардыар уу уох кэмигэр ырдыбы диэн бар биһиэхэ. Ол ырдыбыга уу бастаммыт, онтон уу баһаммыт умулларыахпытын сөп. Иһэр дуу куттуохпутун сөп. Дружба арааһыттан кэлэр, баҕарбытын барытын биэрэн иһэллэр. Утуйар таҥаспытын лыы хааччыйаллар диэххэ сөп. Ол курдук тэрилтэ техникаларын кыһыҥҥы кэмҥэ харайан уурар навестаах итиэннэ хас да тус-туһунан анал ыскылааттардаах. Пожароопасный сезоҥҥа диэн бэлэмнээбит ыскылааппыт. Холобур, тревога кэллэ даҕаны сразу биэс киһи бу квадрат кэлилэрдээх буола биэс киһи киирдэ. Мантан һээкэйдэрин ылла. Палаткаларын, пальниктарын, дружбаларын, кустаристарын ылла даҕаны сразу баратылар баһаарка диэ курдук. Баҕанна манна үүрэн мачайдаммат курдук диэн. Маны тэҥэ үлэһиттэр быйыл баһаарга илдьэ сылдьалларыгар табыгастаах гына көһө сылдьар автономнай дьиэни оҥорон бүтэрэн эрэллэр. Тыаҕа мэнаах техника иһин тиийбэт сирир, онно тиийэн туруоран бүһүбүт. Онно уолаттар таһынчан үлэлииллэрэ иһин чугас буолар. Вот манна сылай аҕыс киһи батар. Оһохтоох генератортан бу тас өттүттэн вилка от вилки уот барар. Генераторы таһа араах уруохха хаһап. Вот билигин буланы бу кэннин уоттарын оҥоро сылдьабыт. Транспортнай курдук буолар булла дьэ. Бу курдук Аммаҕа быйылгы баһаар сезонугар бэлэмнэнии үлэлэрэ тэтимнээхтик бараллар. Маныаха үлэһиттэр олохтоохторун ыалдьыттары ойуурга сылдьыы бары быраабылаларын тутуһан, сэрэхтээхтик сылдьалларыгар ыҥыраллар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха сирэ, күнтэн күн. Кылгас тохтобул кэннэ биэриини салҕыахпыт. Эһиги нэдиэлэ түмүгүн таһаарар күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Нам суолунан Кангалааска туорааһын кэрчигэр хапытаалынай өрөмүөн саҕаланна. Куттала суох уонна хаачыстыбалаах суоллар национальнай бырайыак иитинэн уопсайа 12 километр уһуннаах суолу сөргүтүөхтэрэ. Билиҥҥи туругунан эбийиэккэ матырыйаал толору тиийэн турар. Үлэни Дороги Саха бэдэрээттээх тэрилтэ толорор. Өрөмүөнү хас да түһүмэҕинэн оҥорон эһиил түмүктүөхтэрэ. Саха сиригэр социальнай гаастааһын диэн федеральнай программанан алта тыһыынчаттан тахса уһаайбаҕа диэри күөх төлөн утаҕа босхо тардыллыбыта. Быйыл эбии тыһыынчаттан тахса тиэргэҥҥэ илдьиэхтэрэ. Ону таһынан президент Владимир Путин ыйыытынан даачалаах түөлбэлэр эмиэ социальнай гаастааһын тосхолугар хапсыахтара. Ол туһунан сиһилии кэлэр сюжетка. Маннык мэндиэмэннээх дьиэлэниэхпит диэн кэргэнниилэр Сардааналаах Илья кэскиллэрин холбоот даҕаны ыраламмыттара. Ол да иһин ипотекаҕа икки сыллааҕыта киирэн туран туттан-оҥостон дьэндэппиттэрэ. Дьиэ сырдыга, киэҥэ, астык буоллаҕа, арай гааһа суоҕа. Үс оҕолоох ыал күөх төлөн утаҕын тартараары докумуоннарын тиксэрбиттэригэр 2026 сылга диэри кэтэһиҥ диэбиттэрэ. Бу кэннэ хата социальнай гаастааһын тосхолугар хабыллан өр-өтөр буолбатаҕа. Газовиктар түргэн үлүгэрдик турбалары ууран, бөҕө тирэхтэри туруоран, күүтүүлээх күөх төлөн умайбыта. Уотунан олорорум бүтсэ, онтон түргэн маатык газ киирэн бары бу соседтарбыт игин быйыл газ киирэн бары кыстаатыбыт. Борисовтар курдук быйыл 1827 ыал тэлгэһэтигэр диэри гаас утаҕын буор босхо тардыахтара, Өссө даача уһаайбалара кытта гаастаныахтара. Манна үс сүрүн ирдэбиллээх. Сайыҥҥы дьиэ киһи кыстыыр гына сылаас, хапытаалынай оҥоһуулаах уонна учаастагы кытта бас билиигэ бэлиэтэммит буолуохтаах. Аны туран сайабылыанньаны даачалар олохтоохторо табаарыстыбалар куолаан биэриэхтээхтэр. Мунньахтаан гаас ааһар сирин көҥүллүөхтээхтэр. 337 сотов и в этих сотах 20 тысяч земельных участков. Понятно, что не все они для постоянного проживания, понятно, что не оформлены, но мы сейчас делаем инвентаризацию. Дьиэни-уоту гаастаары үтүмэн үлэ барар. Ол иһигэр ситимнэр күөх төлөнү аһардар кыахтарын улаатыннараары синньигэс турбалары улахан эргимтэлээҕинэн солбуйаллар, уларыталлар. Биһиги 2030 сылга диэри 205 километр кэриҥэ газопровод тутуохтаахпыт уонна 705 километр кэриҥэ нэһилиэктэр иһигэр тутуохтаахпыт. Ол барыта холбоон төрдүөн биэс кэриҥэ нэһилиэккэ газ киириэхтээх. Саха сиригэр бөһүөлэктэри дьиэни-уоту гаастааһын баран олох сайдар суола кэҥиир. Екатерина Мостова, Илья Сремятников, Иван Яковлев, Дьокуускай. Быйыл национальнай бырайыактарга олоҕуран, өрөспүүбүлүкэҕэ сүрбэттэн тахса социальнай объект тутуллан олоххо киириэ. Мантан үөрэҕирии тосхолунан номнуо икки оскуола Кэбээйи сайылыгар уонна Хатаска үлэтин саҕалаабыта. Ону таһынан доруобуйа харыстабыла барылынан Муомаҕа уонна Чурапчыга балыыһа комплекстара үлэҕэ киирбиттэрэ. Санаттахха, өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн бүтэһик 5 сыл иһигэр 270 саҥа социальнай объект дьэндэйдэ. Онтон Горнай улууһун Бэс Күөлүн сэлиэнньэтигэр быйыл икки улахан социальнай эбийиэк аанын тэлэччи арыйыа. Тутуу үлэтэ Уһук Илин уокурук уонна өрөспүүбүлүкэ социальнай-экономическай сайдыытын бырайыагар олоҕуран барар. Маныаха эбийиэк сыбаайаларын түһэрэр сиргэ температура сөп түбэспэт буолан, былаантан хаалыы бэлиэтэнэр. 105 миэстэлээх икки этээстээх таас дьиэҕэ билигин бастакы этээс муостатын тэлгиллэр. Тутуу бэлэмэ 80% буолла. Санатахха, бу икки эбийиэк дойду президенэ Владимир Путин быһаччы сорудаҕынан тутуллар. Уопсай үлэһит ахсаана биһонки үлэлии сылдьар. Бүгүн күҥҥэ оскуола основной тепловой контура түмүктэнэн турар. Уопсай ис отделкаҕа үлэ бара турар. Бүгүн күҥҥэ биһон бырыһыан үлэтэ оҥоһулунна, отделка үлэтэ. Оны таһынан бу инженернай коммуникациятыгар ол курдук вентиляция, электричество, канализация үлэлэр ыытылла тураллар. Оттон кэмигэр киириэ диэн эрэнэбит. Былаан быһыытынан бу икки объектар бу сыл төрдүс кварталыгар үлэҕэ киириэхтээхтэр. Азия оҕолоро оонньуу уолаттарга волейболга күрэхтэһиитэ Дьокуускайга Ильмень уулуссатыгар силигэ ситиэхтээх саҥа уораҕайга буолуо. Билигин тутуу уопсай үлэтин 82 бырыһыана бүттэ. Биригээдэлэр ис өттүн эмиэ ситэрэн эрэллэр. Манна художественнай гимнастиканан дьарыктанарга 17 миэтэрэ үрдүктээх киэҥ сааланы оҥоруохтара. Үлэһиттэр муостатын тэлгээн сотору түмүктүөхтэрэ. Ону таһынан бокса уонна тустуу саалаларын бэлэмнииллэр. Атын улахан хоско тренажердары туруоруохтара. Онтон биригээдэлэр күүстэринэн ыам ыйыгар тэлгэһэҕэ асфальт уонна бетон суола кутуллуо. Кытыытыгар маһы, үүнээйини олордон үлэлэрин ыам ыйыгар туттарыахтара. Бу саалбыт уопсай иэнэ 1200 метрэ квадратнай, үрдүгэ ити курдук 17 метрэ кэриҥэ. Кини проект быһыытынан для художественной гимнастикаҕа аналлаах буолар. Биһиэхэ ыллаан проекпыт бу төрдөн 60 миллиметрдаах брусок. Чистовойа ыам ыйын саҕаланыыта бүтэр. Онно манна тыхаабытын улаата трибуналарбытын киллэрэн иилэн саҕалаан монтажтаан барыахтаахпыт. Өлүөхүмэ улууһугар доруобуйаны бөҕөргөтөр киин Хүрбэх сыс сылын үлэлиир. Онно улуус дьоно-сэргэтэ киирэн, 18 күн устата доруобуйаны чэбдигирдэр. Кииҥҥэ сыл устата судаарыстыбаннай сорудаҕынан 405, ол иһигэр 330 улахан киһи уонна 120 оҕо эмтэнэр. Үлэни-хамнаһы сиһилии Алексей Степанов кэпсиэҕэ. Доруобуйаны бөҕөргөтөр киин 1996 сыллаахтан үлэлиир. 1800 квадратный метрэ иэннээх, икки мэндиэмэннээх таас уораҕайга отуттан тахса үтүө санаалаах дьон үлэлиир. Мантан 18 киһи үрдүк категориялаах эмчиттэр күннэтэ ыарыһахтарга көмөлөһөргө бэлэмнэр. Манна сылы эргиччи 30 миэстэҕэ дьон-сэргэ доруобуйатын көрдөрөр. Итиннэ манна бастакы улахан болҕомтону аҕам саастаахтарга, оҕолорго, инбэлииттэргэ итиэннэ байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уураллар. Кииҥҥэ араас ньыманнан эмтииллэр. Гимнастика, массаж, физия, ультра, светотерапия, ингаляция, дьарыктыыр хос үлэлиир. Маны таһынан күҥҥэ биэстэ иҥэмтэлээх аһынан аһаталлар. Төгүрүк дьыл үлэлиир киин 30 куойка миэстэлээх. Онно саас буоллун, кыһын буоллун эмтэнээччи киирэ турар. 18 24 күн аастаҕына атын бөлөх ылаллар. Бу сааскы бириэмэҕэ доруобуйа ордук мөлтүүр кэмигэр киһи үксүүр эбит. Кинилэр ордук өйү сайыннарар, толкуйдатар дьарыкка сөбүлээн сылдьаллар. Дьарык салайааччыта Чэмэлиинэ Мордосова ааптарскай ньыма оҥорон көрдөрүнээччилэри ураты дьарыкка угуйар. Аны гипсотерапия диэн программа оҥорбутум. Бэйэм гипсэнэн дьарыктанабын. Сылтан таҕыстым уонна бу туохпар пациеннарбар гипсотерапия диэн программа оҥорбутум. Онно ол эбээлэрэ гипсэннэн туох изделие оҥороллор, онтукаларын куталлар, начаас куурар, таһаараллар уонна 5 күн буолан бараннар обработкалыыллар. Обработка буолар шлифтыллар, лаахтыллар, онно фантазиялара оонньуур, тарбахтарыгар эмиэ туох үчүгэй буолла өйдөрүгэр, мелкой моторикалар онно эмиэ үлэлиир. Бу материалы уста сылдьан киин эмтэнэр дьонун кытта көрсөн кэпсэттибит. Үксэ бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор орто саастарын ааспыт дьон. Кинилэр истиҥ сыһыаны, минньигэс аһы, дьиэлии услуобуйа баарын ордорон этэллэр. Реабилитация үчүгэй, ол бэрийэллэрэ, туохтууллара үчүгэй, эмтииллэрэ. Пища постоянно, продукты хорошие, свежие, варит вкусно. Үчүгэй, самый үчүгэй, сыһыаннара үчүгэй. Коллектив үчүгэй, персоналлар сыһыаннара наһаа үчүгэй. Физкультурный зал очень хороший, массажи у нас главное, вот и физиолечение, солевая комната очень хорошая здесь. Бу курдук Өлүөхүмэ улууһун дьоно-сэргэтэ ыраах айаннаабакка миэстэтигэр доруобуйаларын бөҕөргөтөллөр. Нэһилиэнньэ бары араҥатын хабан эмтэнии салаатыгар сылга 450 киһини көрөллөр. Билигин киин үлэһиттэрэ социальнай суолталаах атын тэрилтэлэри кытта сибээһи дириҥэтэр соруктаахтар. Ол иһигэр доруобуйа харыстабылын, үөрэх ситимин тэрилтэлэрин кытта бииргэ ылсан нэһилиэнньэ доруобай буоларыгар үлэлииллэр, хамсыыллар. Алексей Степанов, Павел Пахомов, Саха телевидениетэ, Өлүөхүмэ улууһа. Сунтаарга бассейн тутуутун болдьоҕо уһаан турар. Билигин саҥа бэдэрээттээх тэрилтэ ананан үлэни саҕалаатылар. Эбиэк хаһан силигэ ситэн үлэҕэ киириэҕэй, ону улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Сунтаарга тохтоон турбут бассейн эбийиэгин тутуута саҕаланыаҕа, маныаха аан бастакы олугу уурууга төннөн көрөр буоллахха, 2017 сыллаахха бастакы сыбаайаны түһэрбиттэрэ. Тутууну олохтоох тэрилтэ ВИД тутуу хампаанньата саҕалаабыта. Уон миэтэрэ уһуннаах бэрт киппэ атахтар үйэлээхтик миэстэтин булбуттара. Тутулла турар бассейн Бүлүү бөлөх улуустарыгар оҕотох буолар диэххэ наада. Оннуттан бастакы этапыгар улахан оттон мэһэйдэри көрсөммүт билигин хос таргиытан хаҥа подрядчик кыайан бу Сунтаарбыт улууһун бюджетыттан эбии үп көрүнэммит үлэ ыыта сылдьабыт. Спортивнай бассейн комплексата үс этээстээх, 42 да 21 миэтэрэ кээмэйдээх, 140 миэстэлээх буолара былааннанар. Бастакы бэдэрээтчик кэнниттэн аукцион быһыытынан приоритет тэрилтэтэ кыайыылаах буолан үлэни салгыы ыыппыта. Ол эрээри үлэтин кыайбакка эбийиэк тутуута тохтоон турда. Бассейммытын тутааһыҥҥа хаҥа подрядчик определись буолла. Ол курдук тутуу саха диэн тэрилтэ кыайда. Ону кытары илии баттастыбыт. Уонна бу тэрилтэ кэлэн представителлэрэ бу уже объекка көрө сылдьаллар. Тутуу саха тэрилтэтин үлэһиттэрэ эбийиэги көрөн-истэн туох-ханнык үлэ барыахтааҕын былааннаатылар. Биллэн турар, эрдэ үлэни ыыппыт эппиэтинэһэ суох биригээдэ сыыһа-халты туттунуута харахха быраҕыллар. Бу күннэргэ сыбаарка идэлээхтэр кэлэннэр сыыһа оҥоһуллубуту көннөрөн биэриэхтэрэ, конструкциятын бөҕөргөтүүгэ үлэлиэхтэрэ. Онтон күүстээх күргүөмнээх үлэни бэс ыйыгар былаанныыллар, тутуу сүрүн матырыйаала ууннан кэлиэҕэ. Материалбытын бу уже таһан саҕалаан эрэбит. Холобура бу семенбытын аҕалан иһэбит, уонна сырыйобутун баар саадьабыт. Хитэ тутан биэрээһин, уонна оттон сыһалары көннөрөн биэрээһин бастакы эрэ объекпыт булбатах. Холобура бу иннинэ икки ин объекка оннук үлэлээн хитэритэ тутан успешно Ол объектар билигин эксплуатациялана тураллар, үлэлии тураллар. Билиҥҥи туругунан тутуу 43 бырыһыана түмүктэммит. Бэдэрээдинэй тэрилтэ маннык сыыһалары көннөрүүгэ, ситэ тутан биэриигэ уопуттаахпыт дииллэр. Маны тэҥэ тутуунан эрэ буолбакка, бырайыактааһыҥҥа эмиэ үлэлиир элбэх эбийиэги туппут, эрэбиллээх үлэһиттэрдээх тэрилтэннэн буолар. Онон бассейн силигэ ситэн үөрүүбүт үксүөҕэ. Бассейн сүрүн миэстэтэ харбыыр сирэ буолар, оттон бу 25 миэтэрэ уһуннаах, 11 миэтэрэ туоралаах бассейҥа барыта 400-тэн тахса уу киириэҕэ. Уонна оттон бу маны барытын көрөргө-истэргэ, үлэлэтэргэ анал специалистары үөрэтэн таһаарарга үлэ барыаҕа. Тыа сиригэр олус наадалаах бассейн комплексата этэҥҥэ буоллаҕына ахсынньы ыйыгар үлэҕэ киириэҕэ. Ньургуйаана Харчасова, Күнтэн күн, Саха сирэ. Салгыы кылгас тохтобул, ол кэннэ биэрибит үһүс чааһыгар киириэхпит. Эһиги нэдиэлэ түмүгүн таһаарар күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Ийэ дойду көмүскэлигэр сырдык тыыннарын кэрэйбэккэ толук уурбут хорсун байыастар олорон ааспыт олохторун сырдатар дойдубут туһугар диэн биэриини Саха ханаалыгар көрөр буолуохтааххыт. Бу дьоһуннаах үлэни биир идэлээхпит Павел Никифоров бэлэмниир. Кини саллаат төрөөбүт дойдутугар, дьиэтигэр тиийэн, чугас дьонун кытта көрсөн, кэпсэтэн, байыас туһунан үйэлэргэ хаалар матырыйаалы оҥорор. Салгыы Павел Никифоровтыын кэпсэтиибитин көрүҥ. Дьэ, анал байыаннай дьайыыга хорсуннук киирсибит саллааттар сырдык ааттарын үйэтитэн эн дойдубут туһугар диэн биэриини оҥорон таһаараҕын. Дьол туһунан кэпсэтиэххэ эрэ барта хас биэрии күн сирин көрдөй. Сүтүгүл дорообо, барыта 27 биэрии көрдө. Күн сирин бастакы биэриим буоллаҕына 2022 сыллаахха сэтинньигэ тахсыбыта. Андрей Ощепков диэн ааттаах бу ОМОН үлэһитэ анал байыаннай эпэрээссийэҕэ баран сырдык тыынын толук биэрбит буойун туһунан ол инниттэн мин Ленскэй оройуонугар Натура диэн бөһүөлэккэ баран турардаахпын самолетунан. Ити историяны бастаан ыллахха үрдээх ыарахан тема, ылбычча киһи оҥорбот, тоҕо диэтэр баай уопут наада мин саныахпар уонна мин бэйэм 10 сыл 2010 сылтан саҕалаан холобура 19-ка диэри Вести саха үлэлээбитим, сонуннарга корреспондент. Онтон манна Бу Саха сирин информационнай биэриигэ Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания кэлэн эмиэ сонуннарга үлэлээбитим уонна 2022 сылтан сайынтан эфирнэй дирекция эфирное вещание диэн билигин олоро онно баарбын, онно көһөммүн дьэ бэйэм туспа биэриилэри оҥорон испитим. Айар тутар тыам сирэ диэн ити ыллыыр туойар кэнсиэр нүөмэрдээх тахсаллар билигин да баар. Онно дьоҕурдаах дьон диэн тус талааннаах, ураты талааннаах дьон тустарынан биэриилэри оҥорон испитим. Ону ол 2022 сыллаахха анал байыаннай эпэрээссийэ бара турдаҕына не оҥорбутум. Онтон күһүн үлэҕэ тахсыбыппыт кэннэ биһиги дириэксийэбит салайааччыта Олег Егорович Колесов талбан биэрии талбан биэриини тааччыны бары элбэх киһи билэҕит. Кини ыҥыран ылан дьэ туох диэтэ. Биһиэхэ маннык үйэтитии наада эбит. Ону эн ылсан көр уонна аатын-суолун бэйэн толкуйдаа диэбитигэр мин олох аккаастамматаҕым, сонно тута ылыммытым уонна өйбөр дойдубут туһугар диэн аат кэлэ түспүтэ. Тоҕо диэххэ дойдубут туһугар буоллахтара кинилэр ити уолаттар. Кинилэр ол сырдык олохторун толук биэрбит уолаттарга ити аат сөптөөх барсыа диэн мин инник үлэлээн саҕалаабытым. Антон Павел, үлэлиир хамаандаҥ туһунан билиһиннэр эрэ, хас киһиттэн турарый? Үлэлиир хамаандам бэйэм уонна операторым, от оператордар уларыйа сылдьаллар. Ханнык иллэҥ оператор баарый даҕаны ону ыыталлар. Хэп, манна быраабыла буллаҕа дии. Уонна режиссердаахпын Антонина Афанасьевна Новгородова диэн бу Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанияҕа биоһонтон тахса сыл үлэлээтэ. Олох трудовой кинигэтигэр биир бэчээттээх үлэҕэ киирбитэ. Олох эдэриттэн үлэлээн, кини кырдьаҕас дьэ билиилээх, көрүүлээх, опыттаах буолан кини ыйан кэрдэн, оттон тугун ыйар кини? Хайдах устуохха наадатын, былаанын, бу хартыына ханна турарый, бу альбом ханна сытарый, хадда каадыр кырыһыбайды сүдү көстүөҕэ, режиссерскай үлэ үрдээх. Уонна кини монтажка кыттыһар. Онтон дьэ хас нэһилиэккэ һырыттын, ханнык улуустарга тиийэн үлэлээтигитий? Дьэ, Ленскэйтэн хаҕалыахха Ленскэй буолла. Уонна Бүлүү бөлөхтөрү кэрийдим. Сунтаар, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү. Ону таһынан Уус Алдаҥҥа сырыттым. Уонна хаама ыраата сылдьыбытым. Былырыын бэс ыйыгар 2023 сыллаахха Верхоянскай Дьааҥы улууһугар Элгэс диэн нэһилиэккэ бара сылдьыбытым. Эмиэ анал байыаннай эпэрээссийэҕэ тиийэн бэйэтин сырдык олоҕун толугурбут Василий Рожин диэн сүрдээх талааннаах поэт туһунан туспа биэриини оҥорон турардаахпыт. Ити ити улуустарга ырыттым сүрүннээн. Онтон дьэ ким да умнуллубат, туох даҕаны умнуллубат диэн этэбит. Саллааттар сырдык ааттарын үйэтитиигэ туох үлэ-хамнас барар эбитий? Саллааттар сырдык ааттарын үйэтитиигэ улуус-улуус аайы араас таһымнаах үлэлэр бараллар. Холобурунан көрдөххө, Уус Алдаҥҥа да буоллум. Мин Уус Алдантан 9 уол оҥордоҕум. Онно күрэхтэһии бөҕөнү тэрийэллэр. Тустуу, хапсаҕай, мас тардыһыыта, волейбол, баскетбол ити тэрийэллэрэ оруннаах, то кинилэр ол уолаттар итиннэ сыһыаннаах буолаллар, ити спортсменнар. Онно кинилэр ол хөбүдүүр спортарын улуустар бэйэлэрэ тэрийэннэр онно иилээн-саҕалаан тэрийэн ыыталлар нэһилиэктэринэн улуустааҕы улуус таһымнаах күрэх үйэтитэллэр уонна кэнники өйдөөн көрбүтүм кинигэлэри бэчээттиир буолан эрэллэр. Кинигэ баҕаны бэчээттээн эрэллэр сырдык ахтыы аймахтарыттан, дьиэ кэргэттэриттэн, кэргэннэриттэн, били хомуйаннар, оҕолоруттан хомуйан кинигэ баҕаны бэчээттээн эрэллэр уонна көмө оҥоһуллара туох диэн баар. Ити көмө туһунан соччо улаханнык сырдаппаппын, олох атын буолуо. Көмө оҥоһуллуута диэн туспа сонуннар үлэһиттэр эһи хатаһырдатаҕын. Уонна Фонд защитника Отечества диэн баар. Манна Ойуунускай уулуссатын төрдөн биир дроп биир аадырыһыгар турар. Ити фонда Аҕа дойдуну көмүскээччилэр фондалара Россия үрдүнэн былырыын 2023 сыллаахха бэс ыйын маҥнайгы күнү тэриллибитэ. 69 региоҥҥа барытыгар баар. Уонна Биһиэхэ ол арыллан үлэлиир билигин туругунан 21 муниципальнай тэриллиигэ Дьокуускай таһынан социальнай координатордар диэн үлэлииллэр. Холобура, олор үлэһиттэрин ааттыахха кини бу маннааҕы фонд үлэһитэ Симона Симоновна Томская диэн миигин иилээн саҕалаан холобура Дмитрий Егоров диэн Сунтаар посмертно өлбүтүн кэннэ Герой России буолбута. Ол буоларыгар кини көмөлөһөн буолбутугар кини көмөлөһөн мин аҕатын булбутум, убайын кытта көссөн ол кэлбит бронежилетын, кааскатын, ол фонда дьиэтигэр иһигэр көрдөрө-көрдөрө кэпсээн фонда миэхэ көмөлөспүтэ. Он таһынан Алексей Николаев Захаров диэн бу социальный координатордартан биирдэстэрэ Горнай улууһун үлэһитэ миэхэ эмиэ ыйан-кэрдэн мин бу ааспыт вторникка Горнай улууһун Күөрэлээх нэһилиэгэр баран кэллим. Күөрэлээх бөһүөлэгэр Октябрьскай нэһилиэгэ диэн. Онно тиийэммин Яковлев Руслан Радомирович диэн эмиэ анал байыаннай эпэрээссийэҕэ баран сырдык тыынын толук биэрбит буойун туһунан устан кэллим. Бэйэтэ үс оҕо амарах аҕата, кэргэннээх. Уонна ол баҕа өттүнэн баран эһэтин батан диэххэ дуу, эһэтэ аҕа дойду сэрии улуу сэриитин бэтэрээнэ. Оны таһынан Степан Ковров диэн оскуолаларын эмиэ улуу буойун аатын сүгэр оскуолалаахтар аҕа дойду сэриитэ. Ону батыһан диэххэ дуу, анал байыаннай эпэрээссийэ баран бэйэтин сырдык тыынын толук биэрбит буойун туһунан устан кэллим. Кини буоллаҕына бу кыайыы күнүнэ бэйэтэ туспа биэрии буолан тахсыахтаах. Чити Ыам ыйыгар очону көрүөхпүт. Ол биэриини да кини туһунан. Оттон бу чахчы сүтүктээх дьону кытары алтыһар ураты буолуохтаах дии. Ону эн оттон уопуттаах суруналыыс буоларын быһыытынан бастаан бу сүтүктээх дьону эн хайдах бэлэмниигиний, туохтан кэпсэтиини саҕалыыгыный? Дойдубут туһугар диэн ааттаах биэриини көрдүгүт дуо диэн ыйытабын. Ону ити сүтүктээхтэр ити биэриини көрөр буолбуттар кэнники олох көрөннөр бастаан кыдьык бэйэм көрдүүр этим. Онтон кэнники бу ыйга диэххэ дуу бэйэлэрэ тахсар буолан ыйыталаһан эрэллэр. Холобура, ыһыддатыахпыт этэ диэн. Уонна хаамы ыарахана мин ааҕан бэйэм кэтээн көрдүм. Стресс диэн баар нууччалыы эттэххэ. Сахалыыта була өй-санаа муунтуйута, кут-сүр уйадыйыта, ийэлэр, аҕалар, кэргэттэр, дьиэ кэргэттэрэ олох хыл аҥарынан биирдэ таххаллар бит кыччаабыта. Орохтор хылынан таххаллар, орохтор оннук тоһуннук наһаан ынырыктык муунтуйа сылдьаллар. Дээх ыарахан эн тиийэҥҥин ийэтиттэн уол өлбүт уолгун туһунан кэпсээ диир, наһаа уох буолбут байыас туһунан кэпсээ диир. Биллэн турар, наһаа ти уустук вопрос. Ону мин биири бэлиэтии көрдүм. Ийэлэр, орох ийэлэр, оны кэргэттэрэ, уох буолбут байыастар кэргэттэрэ харахтарын уулара таххыбат хороҕор. Улахан аҥары, хэп. Ол оннугар ол халлаат аҕалара дьэ камера оннуйрулаан олорон харахтар уулан олорор, долгуйаннар. Бу анаан көрдөххө ийэлэр барахсаттар кэргэттэрэ уонна эрдэ ытаан бэйэлэрин өйдөрө анаалара муунтуйбутун тэбээн кэбиһэллэр эбит диэххэ. Сөп. Онтон дьэ суруналыыс быһыытынан эн араас тиэмэҕэ үлэлэспитиҥ, сонуннартан саҕалаан дьэ араас жанрга үлэлээтэҕин дии. Бу биэриини эн ханнык хайысхалаах диэн этиҥ этэй? Онуннар курдук диэбикки диэри. Онунна гүллээтэҕим дьоттон. Минин телевизионный очерк диэн. Ол эбэтэр за кадром киһи көстүбэккэ эрэ дьэ кадр кэнниэт саһаан тураҥҥын кэпсиир кэпсиир ньыманы туттун очерковай кини туһунан ойуулаан дьүһүннээн интервьюну ыллаан кини туһунан да би таһааран телевизионный очерк диэн дьыл эттэххэ ол ньыманы туһанабын Хин биир хонуннарга майгынныыр бэйэм стажтаах буолам хонуннарга хайдара хонуннарга үлэ болом таттарабын ол дики хин биир майгыннатабын Холобура. Онтон дойдуга уопсайынан бу эйиэхэ майгынныыр эн оҥорор бииригэр майгынныыр таһаарыы баар дуо? Уонна кими холобур оҥостоҕунуй? Тугу Мин көрдөхпүнэ Россия диинтэн аҕалаан Первый канал ортулар Россия диин НТВ, РЕН-ТВ көрөбүн даҕаны итинник туспа анаммыт биирдии уолга анаммыт 38 мүнүүтэлээх туу, 52 мүнүүтэлээх туу биэрии хуоҕай. Уопсай хонуннарга баар. Өптөх онтон түмүккэ эн бэйэҕэр тугу саҥаны сонуну арыйдын? Түмүккэ. Тугу этиэҥ этэй? Түмүккэ оттон ити уох буолбут байыастар бары уонна тыыннаахтар даҕаны бары геройдар. Бу Россия атаҕар туран, чиҥээн, күүһүрэн тахсарыгар ити бары улахан улахан көмөлөспүт буойуттар. Көрөөччүлэр ааттарыттан махталбытын эрэ тиэрдэр буоллахпыт эйиэхэ. Уонна үлэҕэр хамнаскар ситиһиини. Махтал. Салгыы кылгас тохтобул, ол кэннэ биэриибит түмүктүүр чааһыгар киириэхпит. Күнтэн күн биэрии түмүктүүр чааһын көрөҕүт. Дьокуускай эргин 17 оҕуруот аһын олордуунан дьарыктанар тэрилтэ үлэлиир. Итинтэн биирдэстэрэ Долина хаһаайыстыба буолар. Тулагы Киллэм сиригэр 35 улахан теплицалаахтар. Мантан сүрбэ биэһигэр оҕурсу үүннэрэллэр. Билигин хаһаайыстыбаҕа икки теплицэнэн үүнээйилэри көрөллөр, истэллэр. Бу саас кинилэр оҕурсу араскытын 45 тыһыынчаны, онтон помидор угун 30 тыһыынчаны олордон сотору улахан теплицэлэргэ көһөрүөхтэрэ. Долина хаһаайыстыба Дьокуускай уокуругар саамай элбэх оҕурсуну үүннэрэр тэрилтэнэн биллэр. Февраль ыйтан мин уже олордон киирэн барабын. Бу сиэмэлэрбин кытта кинилэр барыта кулгаахтаахтар диэн холобура. Мин санаабар оннук курдук. Тойтах кинилэри кытта кэпсэтэбин холобура. Чэрэ улаатабыт, чэрэ хайыыбыт, уже бачча бириэмэҕэ иһиминник улаатыахтааххыт, чэ чөбаайтык үүнүүҥ дии-диибин мин кинилэри күнээ маннык алҕыыбын. Киһи били таптыыр дьыалатын, таптыыр дьыалата эйиэхэ маннык отдачалаах буолар диэммин. Үөһээ Дьааҥы улууһа киин сиртэн төһө да тэйиччи сыттар, онно буолбут сылгыһыт күрэҕэр уонтан тахса хамаанда кыттан күрэх күүрээннээҕэ буолла. Дьөһөгөй оҕотун таҥара оҥостубут сахалар биир сүрүн дьарыктарын көрдөрөр, билиһиннэрэр тэрээһин Ытык Дьааҥы сиригэр бэрт сэргэхтик ааста. Ол туһунан Иван Яковлев билиһиннэрэр. Тыһыынчанан километры кэннигэр хаалларан таас хайа тулалаах Дьааҥы ытык сиригэр аат ааттаан аҕыс улуус сылгыһыттара муһуннулар. Бэл, Саха сирин хас да улууһун уҥуордаан күөх Ньурбаттан тиийэ кэлбиттэр. Тоһуттар тымныыны өҥүрүк куйааһы аахсыбатах сылгыһыт дьону олохтоохтор ытыс үрдүгэр түһэрэн көрүстүлэр. Дьэ, ити кэннэ ох курдук оҥостон кэлбит сылгыһыт дьон түөрт түһүмэхтэн турар күрэхтэрэ саҕаланна. Хамаанда бастакы киһитэ ыҥыыры сүгэн баран 100 миэтэрэ сүүрэр. Онтон атын ыҥыырдаан биэрбитин кэннэ иккис киһи аты миинэн баран 600 миэтэрэ иһигэр баар мэһэйдэри туораан, атыгар хүрбэли киилэлээх бэрэмэдэйдэри быраҕан үһүс киһиэхэ тиийэр. Онтон салгыы ыҥыырын устан сыархаҕа көлүйэр. Дьэ, ол кэннэ үһүс бэтэрээн сылгыһыт сыарҕалаах атынан көтүтэн кэлэн, төрдүс киһиэхэ атын сыгынньахтаан ыҥыырдаан биэрэр. Дьэ, уонна бүтэһик киһи сүүрдэн тиийэн сиртэн куулу ылан финишка баар бочкаҕа быраҕар. Эрийсиилээх киирсиигэ сорох ата халтарыйан оҕунна, сорох сыарҕалаах ата тохтообокко аһары барда. Онно үгүс бириэмэни сүтэрэн кэннигэр тэбилиннилэр. Арай Амма хамаандата аты ыҥыырдыыр көлүйэр сатабылын көрдөрөн итиэннэ баар этабы түргэнник ааһан кыайыылаах аатын иккис сылын субуруччулла. Быйыл бириис суумата да ботуччу буолла. Анатолий Баишев салайааччылаах кыайыылаах хамаанда икки аҥар мөлүйүөннээх туоһу суругу тутта. Иккис буолбут Мэҥэ Хаҥалас улууһун хамаандата УАЗ фермеры сүүрдэн барда, оттон үһүскэ тахсыбыт чурапчыларга бурааны бириис быһыытынан туттардылар. Сылгыһыт күрэҕэ буолан баран ат сүүрдүүтэ суох сатаммат. 1600 уонна 2400 миэтэрэҕэ түөрэм туйахтаахтар илин-кэлин түһүстүлэр. Бастакы дистанцияҕа Хаҥалас быһыйа биэтэккэ бастакы кэлэн биэһэн тыһыынчаны бэлэхтээтэ. Оттон 2400-кэ олохтоох дьон дьааҥылар кыайыы өрөгөйүн билэн эмиэ харчынан наҕараадаланнылар. Ийэ ууһу дэлэтэ кимнээх ханна олохсуйан олороллорун Хоту сиргэ үтүө дьоҥҥо диэн мээнэҕэ эппэттэр, кэлбит хамаандалары улуус нэһилиэктэрэ күрэх устатын тухары арыаллаатылар. Ас-үөл өттүн этэ да барбаккын диэн кыттааччылар бэлиэтииллэр. Дьааҥы убаһатын эмис хаһатыттан саҕалаан тоҥ балыкка тиийэ кыһаллан хото тардыбыттарын тиийбит дьон эрэ барыта сөхтө-махтайда. Дьэ олох барҕа махтал. Бу көрө бу киһи адаан баспат да гына остуол бөөндөриэхтээбиттэр бархаттар. 400 километртэн кэлэ кэлэлэр да. 400 километр. Аа, би олох били я в шоке, звезда в шоке диэн. Хас да күн салҕанан ыытыллыбыт тэрээһиҥҥэ саха, чуолаан Дьааҥы сылгытын быыстапката, кылтан-сиэлтэн арааһы барытын өрөр маастардар быыстапка күрэхтэрэ буолла. Ону тэҥэ хас киэһэ ахсын Дьааҥы айар талааннаахтарын кэнсиэрэ ыытылынна. Дьааҥы сиригэр-уотугар ылбычча тиийбэккин, суола-иһэ мөлтөх, нэһилиэктэрэ бэйэ-бэйэлэриттэн тэйиччилэр. Ол иһин сылгыһыт күрэҕин бу улууска ыытарга кэккэ боппуруостар бааллара. Ити эрээри дьааҥылар аҕыс сыллааҕыта олоҥхо ыһыаҕын бэрт тэрээһиннээхтик ыыппыттара. Бу да сырыыга эрэли түһэн биэрбэккэ, хаһааҥҥытааҕар да өрө көтөҕүллүүлээхтик сылгыһыт күрэҕин ыыттылар. Маннык тэрээһиннэр хоту улуустарга бастакы хардыы буолла диэн, аныгыскы кэлэр сылларга хайаан даҕаны биһиги хотугу улуустары табаммыт оҥоруохпут, кынат анньынан баран эрэрбититтэн олус диэн үөрэбит уонна махталбыт муҥура суох диэн этэбит. Биллэн туран, өрөспүүбүлүкэтээҕи тэрээһин олохтоох дьон күүһүнэн бэрт сэргэхтик кыл түгэн иһигэр ааһа оҕуста. Ол эрэн таас Дьааҥы хайаларын тэллэҕэр буолбут күүрээннээх күрэхтэһии өйгө-санааҕа эрэ буолбакка, бу курдук сылгыһыт киһи сырата, сындалҕаннаах үлэтэ үрдүктүк сыаналанна. Биһиги Дьааҥы улууһуттан командаларыгар эмиэ махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Остоолбо нэһилиэгэ куһаҕана уохтук кииристэ. Кини бу 13 командаттан бэһис миэстэ буолла. Онон биһиги үөрэбин диэн наһаа ырааҕынан хаалбатыбыт. Онон Мэҥэҕэ эйии буоларга дьааҥылары кэтэһин. Махтал! Иван Яковлев, Александр Слепцов, Саха сирэ, күнтэн күн. Саха сирин киинэ театрдарыгар көстө турар Карина киинэ элбэх үбү хомуйда. Бу туһунан киинэ пуондатын сайтын даанайдара көрдөрөллөр. Аҥардас түөрт эрэ күн иһигэр сүрбэ 4 тыһыынча кэриҥэ киһи көрбүтэ биллэр. 226 сеанс буолбут. Билэрбит курдук, киинэ дьиҥнээх олоххо буолбут түгэни кэпсиир 2014 сыл сайыныгар бары кэриэтэ муммут кыыс дьылҕатын долгуйа кэтээбиппит. Биһиги суруналыыстарбыт эмиэ миэстэтигэр тиийэн ол дьикти түгэни устан тураллар. Билигин уон сыллааҕыта тахсыбыт сюжеты көрөн, оччотооҕу түгэни саныаҕыҥ. Коллегабыт Афанасий Николаев быһааччылары кытары көрдөөһүн үһүс күнүгэр тиийдилэр. Ол күн Оломҥа биэс быыһыыр этэрээт байыаһа, волонтердар бааллара. Пилота суох көтөр аппарат көмөтүнэн үлэлээн көрбүттэр да, от-мас хойуута бэрт буолан көрдүүргэ уустуга тута биллибит. Хаатыр туган көрдү булар булар кичи булар. Ити хэттис хиэним буолар. Пробунугум буола, хос сиэним буола. Карина эбэтэ Тамара Николаевна кэпсээбитинэн кыыс хаһан да дьиэтиттэн ыраах тэйбэт эбит. Үрэхтэн, тыһыттан куруук чугуйара, сүтэр күнүгэр кырачаан кыысчаан буоларын курдук сарсыарда аһаабыт, бэйэтэ таҥнан таһырдьа оонньуу тахсыбыт. Туох эмэ бэйэҥ версиялааххын да хайдах барыан сөбүй? Онтуйбун туохтаан олоробун да олох. Төбөбөр олох Били олорон олорон моһуок балаалара диэн буолар. Паапатын ханьыспыта суох. Быыһыыр үлэҕэ биир да күн тохтоло суох сэттэ уонтан тахса киһи үлэлээтэ. Төһө да вездеход, беспилотник көмөтүнэн тутта сатаабыттарын иһин көрдөөһүн урукку уонна эрэллээх ньыманнан, ойууру тараахтааһынынан ыытылынна. Направляющий будет те, кто по правой стороне пойдет, левый направляющий. Те, кто по левой стороне, у тех правый направляющий. Быыһааччылар, ОМОН үлэһиттэрэ, үтүө санаалаах волонтердар бары тутуспутунан киэҥ ойууру, бадарааны, толоону сыныйан көрөллөр. Харыс да сири көрүүтэ суох хаалларар сатаммат, кыысчаан ханна баҕарар баар буолуон сөп. Маннык өссө үс күн, уопсайа аҕыс күн түмүгэ суох ааста. Чэппиэр сарсыарда Каринаны кытары сүппүт дэлби тоҥмут, ырбыт ыт оҕото дьиэтигэр төнүннэ. Үгүстэр бу соччото суох бэлиэ дии санаатылар. Ыт оҕото кыысчаан быстыбытын кэннэ дьиэтигэр төннүбүт буолуон сөп диэн сабаҕалаатылар. Ол эрэн быыһыыр сулууспа уонна ис дьыала кинологтара бары мэктиэни утаран, ыт оҕото кэлбит сирин сытынан көрдүүргэ сананнылар. Хомойуох иһин Петра да, Стелс да сыты ылбакка суолу сирдээбэтилэр. Хас ааспыт түлэй түүн кыысчаан тыыннаах хаалбыт эрэлин хараҥа ыар баттыгынан бүөлээн истэ. Сылбартан турар маннык где-то километр полтора-два. Бөттүрдэ. Ох, ох, маннык. Үһэ. Үһэ. Оттон манна сүрүнү маннык ылан баран 11 күн өссө биир сүрүн эрэл көһүннэ. Нэһилиэктэн 6 километрдаах сиргэ кыыс атаҕын суолугар таба тайыннылар. Быыһааччылар уонна криминалистар бу суолу сыныйан үөрэттилэр. Бу барбыт, бу буланааттан төттөрү бу кэлбит. Бу кэлбит, онтон ол дьикхан. Атах сыгынньах кырачаан суол үрэх чугаһыгар уонна муоста анныгар көстүбүтүттэн эрэллэрэ умуллан эрэр бары көрдөөччүлэргэ кыымы сахпыта. Онон быыһыыр үлэ өссө тэтимирэн биэрбитэ. Сантиметров 16 получается у нас. Сейчас 16 сантиметров получается. 12 күн быһааччылар атах суола көстүбүт сириттэн чугас көрдүүргэ туруннулар. Өлгөм үүнүүлээх ходуһа, хойуу оттоох хонуу быттыгар кыысчаан бүгэн олорон сөп курдуга. Байыастар 5 метр арыттаах тараахтаан саҕалаатылар. Икки чаас кэриҥэ хаампыттарын кэннэ Кээччиттэн кэлбит волонтер Арсен Борисов хаһыыта быыһыыр үлэ үлэтин үтүө түмүктээтэ. Воды, воды, воды! Воды, воды! Сейчас принесу воды! Карина, привет, кричат. Привет, Кариночка. Привет. Чай да, Кариночка. Что, воды не надо? Чай, дайте. Чай. Чай, да, чай. О, чего он сыр. О, молодец. Молодец, Кариночка. Мамаға папаға барабытты, Карина. Мамаға папаға барабытты. Карина икки үрдүк дулҕа икки ардыгар хамсаабакка олорорун соһуйа да, сөҕө-махтайа, долгуйа бары быыһыыр үлэҕэ сылдьар эр дьон төгүрүйэ көрдүлэр. Чахчы да, муммут оҕо бириэмэ аастаҕын аайы саһар буоларын специалистар бэлиэтииллэр. Онон уолаттар сыныйан көрбөтөхтөрө, бэрт кыраннан туора хаампыттара буоллар, Каринаны ким да булуо суоҕун сөп этэ. Уон ордугуна икки күн тайҕаҕа чороҥ соҕотох муна сылдьыбыт түөрт саастаах кыысчаан дэлби ырбыт, дьүдэйбит. Быыһааччылар Каринаны дьиэтигэр тиэрдэр сорукка умса түстүлэр. Очень хорошо, у нее память сохраненная, разговаривает. Да, она разговаривает, все понимает, ага. говорит, то это хочу. Я всю, всю дорогу раз... разговаривал с ней всю, всю дорогу. И все Ты прям умничка, смелая девочка. Состояние стабильное, сердцебиение в норме, пульс учащен, истощение организма. Салгыы Каринаны вертолетунан Өлүөхүмэтээҕи оройуоннай балыыһаҕа илтилэр. Быыһаммыт кыысчааннаах вертолет көтөн күпсүйэн да тахсыбытын кэннэ, Карина эһэтэ бу дьиҥнээҕин дуу, үлэтин дуу итэҕэйбэттии өр көрөн хаалла. Эчилэргэ махтаныахым баара. Бары күүһү тураран көмөлөспүккүтэ. Быһаарбыккытыгар. Туох Оҕо баран ити албытыгар итили уһуҥҥа таҥара көмөтүнэн тыыннаах таҥара көрбүт Быыһыыр үлэ ситиһиитэ бу алдьархай тахсыбытыгар тута сөбүлэспит сэттэ тыа сирин эр дьоно уонна быыһыыр сулууспа, ОМОН, баһаарынайдар биир да мүнүүтэ тохтоло суох кырачаан кыыһы хайдах эрэ гынан булбут киһи диэн күргүөмнээх үлэлэрин түмүгэ. Ну, весь успех работы в том, что очень много людей откликнулось из местного населения. И, ну, частое прочесывание. Квадрат за квадратом, квадрат за квадратом. Ну, девочка молодец, маленькая, красивая. И, наверное, единственный случай, наверное, да, после 14 дней без пищи, без воды, одна четырехлетняя девочка. Ну, так, ну, девочка истощена, конечно, но говорит бодренько, сама это сильная духом, можно сказать, как-то так выжила. Ни комары, ни, ни проливные дожди, ну все, пережила. Салгыы Карина ийэтин кытары Дьокуускайга көтөр. Быраастар тута ойуурга бачча өр аһа да, уута да суох сылдьыбыт кыысчаан доруобуйата бүтүннүү чөлүгэр түһүө диэн эрэннэрэллэр. Күүстээх санаалаах, айылҕа алҕаабыт кырачаан киһи тулууруттан, дьулууруттан бары да сөҕөллөр. Барыта үчүгэй этэ. Аһыыр, кыраны чааһынан аһыыр бириэмэтигэр. Сразу элбэҕи аһаабат буолла. Сразу элбэҕи аһаппаттар. Сок, столовой аһылыгынан аһатыахпыт диэбитлэр. А так согы испэт. Шоколад. Уһук сытар оломҥо буолбут түбэлтэ кимиэхэ баҕарар эрэли сахта. Өлүөхүмэ дьиктитэ бары быыһааччыларга, волонтердарга, өр сылларга көрдөөһүн үлэтигэр көҕүлүүр күүс буолуоҕа. Александра Хлопкова, Афанасий Николаев, Өлүөхүмэ улууһа, Дьокуускай, күнтэн күн. Якутия сүрбэтиот ханаалга үҥкүүлээ диэн бырайыак үһүс таһаарыыта өрөбүлгэ көстүөҕэ. Онон билигин пааралар бэлэмнэнэ сылдьаллар. Бу сырыга ханнык үҥкүүнү көрдөрүөхтэрэй? Ол туһунан кэлэр сюжетка. Эрчимнээх музыка доҕуһуолунан уолаттар кыргыттар үҥкүүлээн тэйэллэр. Сорохтор сыанаҕа өрүү тахсан эргийэн тэлээрэр буоллахтарына, атыттар араас эйгэ үлэһиттэрэ. Кинилэри үҥкүү алыбатардан умсугутан бииргэ сомоҕолоото. Үҥкүүлээх бырайыак бастакы таһаарыытыгар пааралар араас норуоттар үҥкүүлэрин толорбуттара. Иккис сырыыга дьүүллүүр сүбэ бальнай үҥкүүлэрин сыаналаабыта. Мин партнерум Алексей Семенов, кини буоллаҕына бу иннинэ бачаатынан дьарыктанар эбит иллэҥ кэмигэр, ол иһин ылынара син үчүгэй. Уонна бу проект бириэмэтигэр кини элбэх үҥкүүгэ үөрэннэ. Наһаа кыһаллар. Бу проектка эмиэ кини үөрүүнэн кыттар диэххэ сөп. Күрэхтэһии аата күрэхтэһии буоллаҕа, ким ордук бэлэмнээх чорбойор. Иккис түһүмэххэ Александр уонна кини хореограба Олеся кыһыылаахтык туораабыттара. Кинилэр тохтообуттартан атын пааралар уонна уоттаах-күөстээх түһүлгэни ыытааччылар кытта долгуйбуттара. Барар паараларыттан биһиги олох ыытымаары ыыппаккабыт олох Буола сатыыбыт даҕаны оттон хайыахпытый, күрэх, ол иһин ханнык эрэ паара обязательно барыахтаах. Онон долгуйабыт, кинилэри кытта бииргэ сүрэхпит тэбэр, долгуйа-долгуйа кинилэр үҥкүүлүүллэрин көрөбүт, кинилэри кытта тэҥҥэ сүрэхпитигэр үҥкүүлүүбүт. Үүнэр өрөбүлгэ үҥкүүһүттэр аһаҕас эфиргэ аныгы тэтимнээх үҥкүүлэри толоруохтара. Онуоха көрөөччүлэр сөбүлүүр паараларыгар элбэхтэ куоластаатахтарына, хотторор да түгэннэригэр салгыы киирсиэхтэрин сөп. Үҥкүүлээх бырайыак өрөбүлгэ киэһэ сэттэ чаастан күөх экраҥҥа саҕаланыаҕа. Сергей Дьяконов, Екатерина Аммосова, Илья Сыромятников, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Азия оҕолоро ахсыс спортивнай оонньууларга билиэт сыаната биир мөһөөх солкуобайтан саҕаланыа. Бу туһунан тустаах комитет мунньаҕар быһаардылар. Финал аҥарыгар уонна бастыыр иһин киирсилэргэ билиэт икки мөһөөх солкуобай, атыттарга биир мөһөөх буолуо. Онтон балтараа тыһыынча солкуобайы төлөөтөххө, бары күрэхтэһиигэ киллэриэхтэрэ. Маны тэҥэ бөдөҥ спорт тэрээһинин үөрүүлээх арыллыытын уонна сабыллыытын икки тыһыынчаттан үс аҥаар тыһыынчаҕа диэри төлөөн көрүөххэ сөп. Санаттахха, бу сайын буолар Азия оҕолоругар сүүрбэкки дойдуттан уонна Россия биэс регионуттан үс аҥаар тыһыынчаттан тахса спортсмен кытты. Республикаҕа ааһан эрэр нэдиэлэ түмүгэ субу курдук биһиги ханаалбытыгар тахсар сонуннары нэдиэлэ устата көтүппэккэ көрүҥ, чэгиэн-чэбдик сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.